Oh yini Nkosi yami umzala wami. Ngoku benisithi yagreda kulonyaka. Kodwa yabo leyo kuba unyaka nonyaka siyancwaba. Iyagqibelisa kulonyaka ukhondikho. Nasi ndifunga amacwere phelele. Eyona nto endigqibayo ile kuba akukho umuntu ungayaziyo apha efemelini isizathu sokuba ufiwe kangaka. Nabantu belali ndiyacinga uba sebeyazi okanye sebeyibona le nto. Yabona uDabawo kunye nale nyoka yakhe bagqibelisile kwesi sihlandlo. Ndifunga utata lele emangcwabeni kwanele ngoku. Ukuba akukho umuntu owenza nto ngale nto, mna ndiza kubona ukuba mandithini ngayo. Lo nguXolani Manana oligqwetha kwidolophu yaseRhawutini usandula kufumana umphanga osuka ezilalini kwakhona. Lo mphanga ngomzala wakhe akhule naye obeyintandokazi yakhe uchazelwa ukuba ubhukuqe nemoto waba uyasweleka ngolo hlobo. Kodwa yintoni le ibangela uXolani angawamkeli lo mphanga wengozi yomzala wakhe? Khawusondele ndikubalisele. Sibolekeni idlebe kaloku mawethu nasi siqwengana sebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu. Sashicilelwa kumaziko okushicelela sePowerhouse Media Productions. Bali lona elithi Imfihlo zekhaya, Family Secrets. Lonwabele. Eli libali elingasingiselwanga ntweni okanye mntwini. Koko ikukufundisa, ukuxhobisa nokonwabisa. Ibali eli kunye nabalinganiswa ngamagama aqanjiweyo ukutyebisa umyalezo webali elo. Bawo xa ndilahlekayo ngolwam bolwenilizwe hlalo ndifundisa ukuthi bayenze intando yakho. Torhwana mandithathe lithuba ndizibulisele kuzo zonke inkokheli ngokulingana kwazo. Usapho nezalamane. Torhwana ndithunywa likhaya kuba ndizokwenza ilizwi lombulelo walomncwabo kamzala wam. Mandibulele kwibandla laseGospel City elihlala lesikhunga njalo xa silila. Ndibulela nale nginginya echitha ixesha layo namhlanje yakhetha ukuba izolila nathi. Torhwana abamelwane ezihlobo wonke umuntu silusapho lwakwaManana sithi Nkosi. Siyabulela. Nenze nje nakweminye imizi ningapheli lapha ekhaya. Nqonqo. Apha abantu nqonqo. Tyhini ngaphakathi ngena mfondini. Tyhini Ke tyhini molo tata. molo siyoyo, molo mfondini. Ndatsho ndafika ingathi uhleli wedwa. Ingathi busazi. Uthi ndichophe phofu kunjani ngempilo tata? Hayi man Kunjani mfowam akho nto. Asifundisanga nto mfondini. Phandle nje kwale miphanga. Hayi. Noko asikabe kwahlaba thina mfowam. Hayi tata. Phofu kuhle nakuwe? Tanci njengobusitsho ngaphandle nje kwale miphanga. Ndiyancambaza wena, ndiyancambaza. Hayi masiqine mfowam. Tanci, masendinqunqele ekugoqweni man kuba ndikufumene uwedwa apha. Ewe mtshana. Mamela apha Tanci. Mna kwelami icala ndiyacinga ukuba kwanele ngokufa ngokwelikhaya. Kwanele mtshana kwanele. Siyamazi nonobangela wale nyikitya yokufa. Ndisiza Xolani. kuwe nje Tanci. Xolani. Andifuna ukwenza into ongayaziyo ngoba nawe uyayazi imfihlo yam ikwayimfihlo yakho. Undithi phamba ndenze nantoni na mandizokuxelela. Le into beyokugqibela le. Yokugqibela mle. Kubhubha umzala oshekelwe zinyangana nje ukuba Yini mtshana? agrade from university. Yini Ukuba mntana? sihlale sisonke izandla
sibe siyazi uba yintoni nobangela. Xolani. Hayi tanci mina andiboni tu. Ngethathe nomnye uThixo noko. Hayi madoda. Ngoku ke mtshana lithini Mamela kaloku tanci. uthetha ngantoni kanye? Mamela tanci. Ndithe nje mna ukufumana kwam lo mphanga. Ndaqonda uba yenye into esengqondweni yam. Ndakhangela ukuba ngubani nokundisusela udabawo. Qhuba mtshana. Ndamfumana. Hayi ndimfumana kude. Uthini apha? Ufumene kwalapha eMpuma Koloni. Uthini apha kumtshana? Sendimhlawule nokumhlawula tanci. Madoda. Kaloku ngoku unabo nabazukulwana. Mfondini. Hleze ngomso kungathiwa kuhambe wena. Uze ngomsindo Xolani. Kunini Singobani ndicinga lento? siloko singcwaba kokoko. Kunini ndicinga lento? Hayi kwanele ngoku. Hayi mfondini hayi. Tanci. Mamela apha ke. Yawo tanci. Mamela apha ke. Ndizindlebe tanci. Ndizindlebe thetha wena. Into okuyo mtshana. Njengoba sasithethile. Yes. Ndikuyo. Ndihamba nawe mtshana. Ndanditshilo. Ndathi imini yakhe inye udadobawo. Awutsho ke mtshana. Yawuba zinto zanini ezi mfondini. Masikhabe sisithi tatomncinci. Actions speak louder than words. Uzawubona wena. Azi bangibhala ufonayo ngoku. Kingu tanci ke. Tanci, ungakulinga ube novalo. Yonke into isame ngendlela. Akho nto kodwa. Xolani. Mamela apha mfowam. Kukho into endilibeleyo ngelithuphu lapha. Yaye ibalekile kakhulu. Mandiqale ke ndithembe ukuba awukayithumeli lenkabi yakho ukuba yokwenza lo msebenzi. Ubuza lo mbuzo. Ngoba kaloku uyakukhumbula kwintlanganiso enkulu sasinayo yefemeli kuze kuzokuvela le nto ukuba udadubawo wakho nenyoka. Wathi udadubawo wakho yolela esithi ukuba unokusweleka bonke ubutyebi, imfuyo, ifama, ibutchery, iteksi, dry cleaner, nditsho nenyoka yona ubuqu ukuba zizawuba zakho. Ungakhe Xolani ngicele into yokuba uyilibele loo nto leyo. Tatomncinci, over my dead body. Ukuba nje unothi kanti le nkabi yakho siyenzile le nto, ungaba uzithwalise unomganga. Ngelishwa tatomncinci. Umsebenzi sewugqityiwe. Bendijonge mna ukufowunela ngoku ndikuchazela. Fumana kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho. Ungaqhagamshelana nathi kumakhasi zonxibelelwano apho khangela iPowerhouse SA Media. Ungasifumana kuFacebook, TikTok, Instagram nakuYouTube. Okwangoku sithi kuwe nakuwe enkosi ngendlebe.